Wanita ini melakukan tes kehamilan di bilik toilet umum. Tiba-tiba terdengar suara desahan wanita dari bilik sebelah. Wanita itu sedikit tersenyum, mengerti apa yang sedang terjadi di sebelah. Namun tiba-tiba, sebuah kaki menjulur keluar dari bawah bilik, dan wanita itu buru-buru menyingkir. Suara dari bilik sebelah semakin gaduh, seperti sedang berkelahi. Beberapa saat kemudian, suara tadi berubah. Kini terdengar seperti rintihan kesakitan. Lalu kaki tadi menjadi kejang-kejang. Wanita itu mulai sadar, perkelahian itu bukan seperti yang ada di otaknya, tapi merupakan pembunuh. Ketakutan, ia menutup mulutnya rapat-rapat agar tak bersuara. Ia memutar kunci bilik ke posisi tidak terpakai, lalu mengangkat kakinya ke atas, seolah-olah bilik yang ditempatinya kosong. Setelah mendengar si pembunuh pergi, ia dengan hati-hati membuka pintu dan melangkah ke bilik sebelah untuk memeriksa. Tapi, tak ada orang di sana. Dengan napas terengah, ia memeriksa setiap bilik di toilet, namun tetap tidak menemukan korban. Ia mulai berpikir, apa ini perbuatan hantu? Penuh kepanikan, wanita itu kembali ke biliknya untuk segera berkemas dan pergi. Namun tiba-tiba, ia kembali melihat kaki itu masih menjulur di bawah bilik. Dengan tangan gemetar, ia mengeluarkan HP-nya dan memfoto pemilik kaki itu. Tapi saat melihat hasil foto di layar, korban yang ia lihat ternyata adalah dirinya sendiri. Tiba-tiba,